туһунан санаабын оттон сүрдээҕин махтанным. Бу НБК сахалар маннык программаны айбыттара бу биһиэхэ холобура тыа дьонугар сүрдээх үчүгэй. Холобура мин суоттуттан нэдиэлэҕэ иккитэ киирэбин, тахсабын, сарсыарда киирэбин, киэһэ таххабын, онтукайбын улахаҥҥа уурбакка бу кэлэммин бүтүөн диэри тураммын уонна бу бүтэһик финалга кытта тиийиэхпэр диэри кыттыбыппыттан улаханнык махтанабын. Уонна өссө даҕаны маннык программаны айа тураллара буоллар диэн баҕарабын. Арыы атын айдахтарына өссө киирбит киһи диэх курдук саныыбын. Дьэттэн бу эйиэхэ ырыа эн олоххор буолтутун? Мин ырыа мин олохпор оттон аргыс буола сылдьар. Бу оҕо эрдэхпиттэн сылдьабын диэххэ сөп. Онон ырыа киһи доҕоро арахсыспат аргыһа диэн этэллэрэ саамай сөп. Оннуттан бэйэҥ секреккин үллэһэн эрэ хайдах бу эн ааскар кэлэн бу курдук ыллыы-туойа Оттон онно арыый да те доруобуйан үчүгэй буолуон наада. Онон те арыый сэнэх дьоннор биһи кырыйдыбыт тэҥҥи толоруман, ыҥырыы кэлэрин тухары кэлэ турун. Онно баҕа санааҕын. Баҕа санаабын баҕарабын оттон киһи барыта доруобай буоларын туһугар уонна чөл олохтоох буоларын туһугар.